Tuzing kan zapite kan i hrawm ṭhan ding thawngṭha kai thimmi Baibal cacang kan rel hna lai. Korin kuat hnihnak a ngan 12 a hme pakuan pahra tiang kan rel hna lai. A ka lehnak cu ka vel hin a ca a za ko, zeicahtiah ka ṭhawnnak cu derthawmnak ah hin a lang ti a si. Cucaah cun Khrih ṭhawnnak nih a khuaphenh ti kha ka hngalh nakhnga ka derthawmnak ah hin lunglawm tein kaa porhlaw cang. Ka derthawmnak ah siseh, nehsawhnak le harnak le hremnak le temhinnak ka inmi ka hmuhmi ah siseh, Khrih ruangah kaa lawm ko, zeicahtiah ka derthawm tikah hin ka ṭhawn a rak si. Ka derthawm tikah hin ka ṭhawn a rak si. Hi Baibal ca kan zoh tikah mithiang Paul nih a kan cawnpiakmi hi ka derthawm tikah ka ṭhawn a rak si. Zawtfahnak ka in tikah, harsatnak ka ton tikah, a phunphun temtuarnak ka in tikah ka ṭhawn a rak si tiah a ti tikah a chim duhmi cu taksa in kan temtuar cuahmah lio ah hin thlarau in kan rak ṭhawn a si timi hi fiang tein a kan cawnpiakmi a sinak hmuh khawh a si. Cucaah cun taksa in kan temtuar kan ti lio caan ah hin kan sinah Immanuel Pathian a cawlcangh caah thlarau lei in kan rak ṭhawn a rak si tawn. Tuzing ah hin Khrih ah unau a simi kan dihlak tein kan theih dingah Pathian bia na kan cawnpiakmi hi hihi a si. Kan derthawm caan a um lai, kan ngaihchiat caan a um lai, kan harsat caan, kan zawtfah caan, kan lortheih caan a um lai. Sihmanhsehlaw hi lio caan hi kan caah thlarau lei kan rak ṭhawn lio caan a si ti hi Pathian bia in a kan cawnpiakmi si. Minung kan si bantukin a caan ah lungretheihnak kan tuar i a caan ah zawtfahnak kan tuar i a caan ah thihlonak kan ton caan zong voi tampi a um. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih kan tuarmi vialte, pumpak nih kan tuarmi vialte hi Pathian nih a hngalh lomi zeihmanh um lo. Kan derthawm lio, kan ṭah hram lio, kan mitthli tlak lio, kan beidongh lio caan hi Pathian caah cun zeihmanh a phan awk a phanmi a rak um lo. Zeicahtiah kan derthawm lio caan te kha kan sinah a sunparnak langhter a rak duh lio caan a si tawn. Cucaah cun damlo zawtfak na um lio caan na vuivai sual maw? Damlo zawtfak na um lio ah lurthei na um lio ah na vuivai sual tawn maw? A ngaite kan ti si ahcun damlo zawtfak le lurthei le ngaihchiat um lio caan kha Pathian he nan nan neih bik lio caan a si i Pathian sunparnak Pathian ṭhawnnak na cungah khuaruahhar a langh lio caan a si. Nangmah le nangmah nai zahpi caan um sual tawn maw? I zahpi hlah. Santlai lo in nai hmuh lio caan kha Pathian sunparnak na cung a langh lio caan a si. Derthawm in nai hmuh lio caan kha Pathian khuaruahhar nunnak ah a cawlcangh lio a si. Sifak ka si tiah beidong na um sual maw? Na sifahnak kha nai zahpi sual maw? A ngaite kan ti na sifahnak kha na ca Pathian he an tonnak ding caah caan ṭha a si ve dakaw. Culawng si rih lo, ningzak mualpho ka um, ka thangchia, mi nih an ka nihsawh, mi nih an ka thangchiat tiah beidong le thinhung le ngaihchiat um sual tawn maw? A ngaite kan ti san kha bantuk i mi thangchiatnak, lurtheihnak, harsatnak na tonmi kha Pathian ṭhawnnak na cungah khuaruahhar a langh lio cuahmah caan a si ti kha philh hlah. Minung kan ca hin atu hi cu ka ṭhawn lio a si tiah kan ruah lio caan hi kan minung sinak sawhsawh men a si. Minung sinak zeihmanh si lonak kha Cathiang fiang te kan hmuhmi a si. Cathiang ah minung derthawmnak kha hmun tampi ah kan hmuh. Minung kan ṭhawn kan ṭhawn bik lio caan hi zeihmanh sullam rak neih lo lio caan kha fiang tein kan hmuh. Cucaah cun Pathian ṭhawnnak kan cungah a langh dingmi tu kha Pathian mifa hna kan caah cun kan ṭhawn bik lio caan, kan sunpar kan sunpar bik lio caan, kan sunlawi bik lio caan a si bantukin taksa in kan derthawm kan ti lio caan kha thlarau lei in kan sunparnak, kan sunlawinak, thlarau lei in thluachuah kan rak hmuh lio caan a rak si ti hi kan philh lo ding a biapi tuk hringhran. A caan cun kanmah sinak in thuam ṭha ṭha in kan i thawmh lio caan, thuboih ṭha ṭha kan i thuh lio caan, asilole kanmah sinak in ka za ko kan ti lio caan hi a ngaite kan ti cun thlarau lei kan rak ṭumchuk lio caan rak si tawn. Zeicahtiah kanmah minung sinak kha kan thinlung chung kan chia i kanmah minung sinak kha a ngan bik ah kan i chiah i kanmah minung sinak kha ai za ve a kan i chiah tikah Bawipa nih hmunhma kan nunnak ah a ting kho tawn lo. Cucaah cun a ṭhawng deuhmi, a sunglawi deuhmi, a sunparnak a khat deuhmi le a lianngan deuhmi Pathian kan nunnak ah a cawlcangh i kan sunlawi dingmi kha. kan taksa sinak in kan i thomh caah kan sunglawi kho lo i Pathian ṭhawnnak kan i thop khawh ti lo caah kan sunpar hnga dingmi kha sunpar kho loin kan minung sinak ruangah kan um tawn. A caan ahcun hlasak kan thiam kan ti caan zong tampi um i kanmah le kanmah a thiam ah kan i ruah caan i a thiam ah kan i ruah caan le ka za ko tiah hla kan sak caan ah kanmah le kanmah sinak ah kan hngat caan tampi um tawn. Ka ti kan ruah lio caan kha a ngai te ti cun Pathian sinin thluachuah kan hmuh lio lio caan a si. Kan rak derthawm lio caan a si. Zeicahtiah Bawipa ai lang kho lo, Bawipa ai phuang kho lo i Bawipa nih sunparnak a co khawhnak ding caah hmunhma a ting kho lo. Zeicahtiah kanmah minung sinak kan i phorhlawt lio caan a si. Cuve bantuk ṭhiamṭhiam thawngṭha kan chim zongah zei bantuk thil kan tuah hmanh ah ka ti ṭha, ka za, ka tlamtling ti kan ruah chung paoh cu Bawipa nih hmunhma kan nunnak ah a tingco kho lo. Cucaah cun kan za kan timi, kan chim, kan rel, kan phuanmi vialte, kan tuah kan timi vialte hi a ngaite kan ti si ahcun minung sinak lawng an rak si cang caah minung sinak kan uan thlarpi mi menmen a si bantuk minung sinak lawng a si cang caah thei ṭha tlai khomi pakhat hmanh um lo. Cunak cha cun kei cu zeihmanh ka si lo. Keimah nih ka tuah khawhmi um lo. Kei cu santlai lo ka si tiah kan i ruah i kanmah sinak kan i ṭhum i Bawipa kan nunnak ah kan cawlcanghter tikah kanmah derthawmnak kan hngalh i Bawipa thaw lawng timi kan ruah le cangka in kan chim kan rel kan phun hna hi thluachuah an hmu i thluachuah pek an rak si i thei ṭha an rak tlai kho tawn. Cuve bantuk ṭhiamṭhiam in sifak kan si zongah inn lo chia tang kan um zongah lurthei in kan um lio caan zongah Bawipa nih a kan philh lo. Inn ṭha tang kan um zong Bawipa nih a kan philh lo. Zei bantuk dirhmun kan si hmanh Bawipa nih a kan philh lo. Kanmah sinak ah khan ka za ka ṭhawng rih, ka dam rih, ka tlamtling ti kan i ruah chung ahcun Bawipa nih hmunhma a lak khawh lo, a lak khawh tawn lo caah Bawipa caah santlaihnak zeihmanh kan rak ngei lo tinak hi a si. Cucaah cun kanmah sinak zeihmanh kan si lo. Hi ka tuahmi thil zong hi kan minung sinak in zeihmanh santlai lo si ti le kapin Bawipa thawng lawng in ka si timi thinlung kan neih rualrual tu hin Bawipa nih sunparnak a co khawh i kan tuah khawh kan timi vialte kha si loin Bawipa nih kan nunnak hmangin a tuah khawhmi ruangah Bawipa nih sunparnak a co i cucu kan ca hrangah thluachuah kan rak hmuh lio caan le kan rak sunpar lio caan a si. Tuchun caan ah hin beidong min um kho men, lurthei min um kho men, thinlung a bami an um kho men. Na thinphang hlah. Kha na derthawm lio caan le na thinlung bat lio caan le harsatnak na ton lio caan kha na caah Pathian muisam na hmuhnak ding caah caan ṭha a si. Bawipa dawtnak na hngalhnak ding caah caan ṭha a si. A ngaite ti na nunnak ah Bawipa sunparnak a langh khawhnak ding caah na caah caan ṭha a si. Minung taksa sinak nih, minung ṭhawnnak nih, minung sunpar minung sunparnak nih, minung tuah khawhmi nih zei ngai ngai a chuahpimi um tuk lo. Zei ngai ngai sunparnak a hmuh khomi um tuk lo. Zeicahtiah cun minung sinak hi cu zeihmanh sullam a nei lo caan tampi um i a zaang a dermi minung kan si bantukin minung sinak menmen he hngatchan awk rak tlak lo i sunparnak kan phakpi tu zong si hlei lo. Cucaah cun Bawipa nih ka nunnak ah sunparnak a co khawhnak ding caah tiah kanmah sinak kan hngalh i kei cu mi chambau ka si, kei cu mi tlinglo ka si, kei cu mi derthawm ka si, a zaw a fakmi ka si, kei cu a thi dengmi ka si, mi sifak chan santlai lo chambau ka si ti kan i hngalh rual rual hin Bawipa sinah kan thinlung kan rak pek i kan zumhnak, kan i ruahchannak kan rak hngat tikah cu tikah Bawipa nih sunparnak a hmuh. Cu tikah kanmah ca zong ruahchannak a thar an um ṭhan i Bawipa ṭhawnnak thawng in sersiam kan si. Bawipa teinak thawng teitu kan si. Bawipa sunparnak thawng sunparmi kan si. Cucaah cun kanmah sinak a si lo Bawipa sinak tu ah hin kan tlam a tling tawn. Cucaah atu ah hin minung leikap sin minung leikap sinak in na sinak nai hngalfiang maw? Lurthei na um maw? Beidong na um maw? A ṭap a hrammi cu lunglawm in va si dah, zeicahtiah Pathian nih an hnemh hna lai ti kha Matthai ngan panga chung a fiang te kan hmuh. Na temtuar lio caan kha Bawipa nih an hnemh lio caan a si. Bawipa he naih bik nan i naih bik lio caan a si. Na nunnak ah Bawipa nih a sunparnak langhter a duh lio caan a si. Cucaah cun minung kan sining kan cawlcanghmi, kan tuah khawhmi, kan ruah khawhmi, kan thiamnak, kan fimnak le kan neihmi thilri vialte hna hi a ngaite kan ti si ahcun hi thil i kan thinlung kan hngat chung paoh cu Bawipa he kan i hlatnak tu an rak si i cucaah kan tlinlonak le kan chambaunak le kan harsatnak, kan temtuarnak, kan ngaihchiatnak, kan kehkuainak vialte tu hi Bawipa he kan neih lo caan rak si. Zeicahtiah Bawipa cu a fale hna temtuarnak ai hrawm Pathian a si. A fale hna hnemtu a si. A fale hna ca hrangah zeitik hmanh huphengtu a si. Kan sining ai hrawm duhtu Pathian kan neih caah kanmah kan chambau lio caan le kan sifah lio caan le kan temtuar lio caan hi Bawipa kan nunnak ah full in a sunparnak he a cawlcangh lio caan a si tawn. Bawipa tu sawm Bawipa nunnak a cawlcangh khawh nakhnga Bawipa tun thil na thinlung kha hon piak ko. Bawipa na sunparnak co ko seh. Amen.